أشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: موت العالم موت العلم. وقال أيضا: من لم يحزن بموت العلماء فهو منافق. صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. Sidang jamaah takziah nyang dirahmati Allah, hana henti-hentinya geutanyoe memuji Allah Subhanahu wa Taala, berselawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kepada keluarga dan sahabat beliau sekalian. Bak malam nyoe, dengan takdir Allah, Allah neupeuleumah salah saboh daripada kekuasaan Droe nyan, yaitu dengan neucok gurée geutanyoe, pembimbing geutanyoe, Abah Haji Musa Mina, setelah beberapa hari beliau sakit, beliau dirawat di Rumah Sakit Zainal Abidin. Tameulakée bak Allah, selama beliau dalam keadaan sakit, beujeuet kheueh sakit nyoe keu salah saboh hikmah untuk neuampôn dosa beliau lé Allah Subhanahu wa Taala. Sidang jamaah dirahmati Allah, dalam padub-padub buleuen nyoe, habéh sidroe malah gohlom trok meuseureutoh, gohlom trok neujoh, gohlom trok 10, neucok ulama, neucok ulama, neucok ulama lé Allah Subhanahu wa Taala. Peugah lé Rasulullah, lagée hadis nyang tuan baca bunoe, "من لم يحزن بموت العلماء فهو منافق." Ureuëng nyang hana meurasa gundah apabila ulama neucok lé Allah, dalam hati ureuëng nyan adalah peunoh deungon keumunafikan. Meunan cit neupeugah lé Rasulullah, "موت العالم موت العلم." Meuninggai ureuëng além nyoe rusak tatanan alam, rusak tatanan bumoe nyoe. Hadirin sidang jamaah takziah rahmat Allah, geutanyoe udeb bak binéh kiamat. Tanda-tanda kiamat neupeuleumah lé Allah Subhanahu wa Taala. Salah saboh, yaitu neucok ulama-ulama. Maka, geutanyoe droe-droe adék-adék kamoe santriwati nyang meurunoe nyang beuet di dayah Ruhul Fatayat nyoe, bék deungon keupeurgian Aba nyoe sehingga menyurutkan seumangat droe dalam meununtut ilmu agama. Kon hanya droe nyang meurasa seudeh dan duka, kon hanya keuluwarga. Kamoe-kamoe nyoe, lôn tuan nyoe, nyang juga merupakan murid daripada beliau, watée Samalanga, juga merasa kehilangan. Geutanyoe memang tainginkan almarhum nyoe adak jeuet selalu bersama geutanyoe. Tapi keuheundak Allah han dapat geutanyoe halangi. Maka oleh karena nyan, beliau sebagai guru, sebagai gurée geutanyoe meumandum. Nyang pertama gurée di dayah putri Ruhul Fatayat nyoe. Meunan cit di gampông-gampông, meunan cit di kantô-kantô nyang na neuseumeubeuet lé beliau. Neuingat Teungku, ileumèe nyang ka neubi lé almarhum keu droeneuh, nyoe neuamalkan akidah-akidah nyang ka neutanamkan lé almarhum dalam dada droeneuh. Nyoe neuamalkan, nyoe neupeutahankan. Kareuna gurèe geutanyoe nyoe, ileumèe gurèe geutanyoe nyoe ileumèe meusanad, beusanad sehingga trok bak Rasulullah. Lôn tuan rasa hana peureulèe, hana peuragu droeneuh teuntang ileumèe-ileumèe nyang ka neupeurunoe lé abah keupada droeneuh. Abah uroe nyoe ka neuwoe bak Allah. Nyang neuharapkan bak geutanyoe, sipeue sagai doa. Keuseudihan geutanyoe, weueh geutanyoe, sama sekali tidak membahagiakan beliau. Hanya doa, leubeh-leubeh doa 'oh lheueh salat nyang neupanjatkan lé droeneuh, nyang tameudoa lé geutanyoe banmandum. Nyoe kheueh nyang akan membuat beliau berbahagia, baik di dalam barzakh sampai u yaumil qiyamah. Alhamdulillah, deungon keuhadiran geutanyoe keunoe banmandum, geutanyoe ka tasaksikan deungon mata keupala geutanyoe. Uroe nyoe beliau ka neuwoe neuhadab Allah, neukeubah nam droe aneuk agam dan inong. Aneuk daripada almarhum nyoe adalah adoe geutanyoe, aneuk umon geutanyoe. Tabimbing, taarahkan bak nyang gét. Mudah-mudahan putra-putri nyang neukeubah lé almarhum beujeuet keu generasi penerus nyang akan melanjutkan perjuangan beliau. Perjuangan yang berkesinambungan mulai daripada almarhum Abu dilée. Abu adalah merupakan tokoh ulama Aceh yang sangat istiqamah dalam membela, mempertahankan akidah Ahlussunnah wal Jamaah. Dilanjutkan oleh putra-putra beliau. Juga di samping lôn nyoe aneuk nyang tuha daripada beliau. Teungoh beuet di Samalanga. Tameulakée bak Allah, adék geutanyoe nyoe beuneubuka pintoe iéleumé lé Allah. Amin. Beujeuet keu payong, beujeuet keu peutunjok geutanyoe, beujeuet keu lampu geutanyoe dan keu aneuk-aneuk geutanyoe ukeue. Karena untuk tarumpok iéleumé nyang jroh, iéleumé nyang beutôi, ukeue nyoe susah that. Maka oleh karena nyan sigoe treuk lôn tuan harapkan pada santri-santri banmandum, keupeurgian abah nyoe bék menyulutkan seumangat geutanyoe dalam meununtut ilmu. Sayang geutanyoe keu abah. Peue nyang ka neubi lé abah seulama droeneuh mantong beusama geutanyoe, nyoe nyang taamalkan. Keumudian sidang jamaah rahmati Allah, abah nyoe di samping gurée geutanyoe adalah manusia biasa saban cit lagée geutanyoe. Mungkin keupada droe-droe santriwati, kadang-kadang na sikap dan tindakan Aba nyang kira-kira hana mangat peurasaan droeneuh, teusinggung peurasaan droeneuh oleh ahlul bait, oleh keuluwarga, meulalui lidah lôn tuan geulakée meuáh keupada mandum-mandum geutanyoe selaku murid beliau. Kan ka tapeumeuáh? Alhamdulillah. Kemudian, lagée nyang ka biasa, apabila Aba nyoe kadang na mutang bak droeneuh, meunyoe kira-kira hana meuberatkan droeneuh leubeh gét istibra. Teutapi meunyoe hana mungkin geudekati keuluwarga, insya Allah segala permasalahan nyoe akan kamoe selesaikan. Kemudian sidang jamaah rahmati Allah, geutanyoe ureuëng Ahlussunnah wal Jamaah setiap hadir bak ureuëng nyang meuninggai, tapeusaksikan lé geutanyoe, taikrar lé geutanyoe. Keu nyoe Aba nyoe ureuëng nyang meuiman? Keu nyoe Aba nyoe ureuëng nyang takwa? Keu nyoe Aba nyoe asoe syeuruga? Ya Allah, ya Rabbi, kamoe nyoe seulaku hamba Droeneuh, umat Nabi Muhammad, meuribée kamoe nyang na sinoe. Meuék saksi bahwa gurée kamoe nyoe asoe syeuruga neubri, ya Allah. Tempatkan kuburan gobnyan adalah salah saboh keubun daripada keubun syeuruga. Amin. Neubri, ya Allah, Abah dan kamoe-kamoe nyoe nyang ka trok keunoe meubantu, beumeusaho ngon Rasulullah dalam syeuruga Jannatun Na'im. Kemudian daripada nyan, nyoe na putra beliau yang ingin menyampaikan sepatah dua kata. Lôn tuan, lôn tuan lakée meuáh. Oh noe bak lôn tuan, tiga tu, teumeu'ah bak Allah Subhanahu wa Taala. Ya tu, geutanyoe akan taseumayang, kemudian akan taba bak kuburan, bak makam nyan. Tameulakée kuburan nyoe adalah beujeuet keu saboh jalan untuk menuju syeuruga Jannatul Na'im. Nyoe mantong nyang dapat lôn tuan sampaikan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kullu nafsin za'iqatul maut. Ka geuwoe bak Allah. Salah sidroe gurée geutanyoe beusama, ureuëng chik lôn tuan, bunoe seupôt poh 5 lewat 15, nyang hana salah lôn. Lé Aba tinggai bak rumoh sakét sekitar 20 uroe 20 malam. Dan lé Aba sabe-sabe geuamanahkan bak kamoe banmandum, sabe-sabe geupeugah bak kamoe banmandum, nyang hana-hana lé lôn hai nyak meutuwah ka beuet, nyak beuh ka beuet. Teukeudi jinoe-jinoe, ukeue singoh neukalon kamoe-kamoe nyoe lalée. Neukalon kamoe-kamoe nyoe ka meubuta-buta, harab neutegur kamoe banmandum. Kareuna amanah Aba bak lôn tuan, amanah Aba bak kamoe aneuëk-aneuëk nyoe banmandum, kamoe nyoe hana geuyue wét-wét. Kamoe nyoe geuyue jak beuet lé Aba. Apabila neukalon lé ureuëng droen kamoe nyoe meubuta-buta, kamoe nyoe hana meukri sapeue, harab neutegur siat kamoe-kamoe nyoe banmandum. Maka, dalam sakét nyoe, Aba le that tanda-tanda nyang jroh takalon bak Aba. Watée ban keutika takalon Aba, jeunazah Aba gét that-that. Geukhém Aba watée ban keutika hana lé. Geuseunyum Aba watée ban keutika hana lé. Talakée doá mantong, beugeubri lé Allah Subhanahu wa Taala beuluwah kubu Aba geutanyoe banmandum. Lôn hana lôn panyang lôn peugah haba. Apabila Aba lôn watée ban keutika geumayang-mayang ngon ureuëng droen, watée ban keutika geuseumeubeuet ureuëng droen, Watée ban keutika bak geumeukra-kra ngon ureuëng droen, na salah-salah kata-kata nibak Aba lôn, na salah-salah kata-kata bak geupeuteubiet su, maka kamoe nyoe, mak lôn nyoe pribadi nyoe, lôn lakée meuáh seurayeuk-rayeuk that keupada ureuëng droen banmandum. Peu ka neupeumeuáh? Peu kheueh Aba lôn nyoe asoe syeuruga? Peu kheueh Aba lôn nyoe ureuëng nyang meuiman? Apabila na keusalahan ataupun peue-peue mantong nyang geupeubuet lé Aba, maka lôn nyoe seulaku keuluwarga lôn lakée meuáh keupada ureuëng droen banmandum. Nyoe meuninggai Aba nyoe beujeuet keu peulajaran bagi geutanyoe banmandum. Hana ureuëng nyang hana meuninggai. Mandum-mandum geutanyoe mandum-mandum geucok pulang. Kadang-kadang singoh kadang geutanyoe geucok pulang. Kadang-kadang lusa kadang geutanyoe geucok pulang. Deungon meuninggai Aba nyoe kheueh, maka geutanyoe meunjadi satu peulajaran bagi geutanyoe banmandum. Maka oleh kareuna nyan, cuma 'oh noe mantong singkatan daripada lôn tuan, kamoe daripada keuluwarga, kamoe meulakée meuáh peue-peue mantong keusalahan daripada Aba. Dan meunyangkot lagée Abi Tu Bulkeni peugah saat nyoe, apabila meunyoe teukeudi miseue Aba na neumutang-mutang bak ureuëng droen, apabila utang nyan kadang mungken neumeuáh, alhamdulillah kamoe meunyoe neupeumeuáh. Meunyoe apabila utang nyan kadang utang nyang rayeuk, maka harab neurumpok ngon lôn tuan, harab neurumpok kamoe ngon keuluwarga. Maka cuma 'oh noe mantong singkatan daripada lôn tuan. Talakée doá bak Allah Taala, seumoga Aba geutanyoe beusama beusapat deungon Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli wa sallim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. على النبي سيدنا محمد.